Sou, als éischt rulle mer den Deeg elo aus, an da gëtt en ausgestach an da kënnt en direkt schonn an den Uewen. Schockela an dann man mer schon et Lëtzebuerger Landwirt drop mam Fändel. Gëtt zéischt gutt waarm gemaach an da gëtt en ofgekillt an dann nëmmen waarm gemaach op de Punkt temperéiert. Sou, loosse mer Schockela kal ginn an da kënne mer d'Lëtzebuerger Land ausdeelen. An Zäit wou de Schockela wei fest gëtt, man mer dann aus Fondant de Lëtzebuerger Fändel. Schrëtt fir Schrëtt ëmmer méi fäerdeg gesi se aus. A gefëllt ginn se nach eng Kéier mat enger Schocklasganache mat schwaarzem Schockela. Alles gläichméisseg an da kënnt den Deckel drop. Was ass mat Ganache? Et voilà. An dann ass de Lëtzi fäerdeg. Dat ass e Petit Beurre Deeg gefëllt mat enger schwaarzer Schocklasganache an d'Lëtzebuerger Land aus Mëllechschockla an de Fändel aus Fondant. Et voilà, de Lëtzi. De 26 September ass jo den Dag vun der Lëtzebuerger Sprooch an deen Dag kritt der alleguerten, déi der entweder hei zu Gréiwemaacher oder zu Nidderaanwen an d'Bäckerei Schiltz gitt an do och nëmmen ee Wuert sot, ob wat nëmmen d'Wuert Moien ass op Lëtzebuergesch, da kritt der vun eis de Kichelchen, de Lëtzi, offréiert. Loosst iech eis Sprooch gutt schmaachen!